Aloha mai kākou. Again, welcome to Papa ʻŌlelo Hawaiʻi, Mele me ka Moʻoʻōlelo. ʻO wau nō ʻo Kawaikapoʻokalani. Ke aloha nui, ke aloha nui, ke aloha nui iā ʻoukou. ʻO kēia moʻolelo e pili ana no ka mele hou, ka hīmeni hou, naʻu nō i haku iho ai i kēlā Lāpule aku nei. Uh, he mele no ka hoʻonani ʻana o Iesū, ko kākou mea hoʻōla, ko kākou mea hiwahiwa. Nani e, nani e, e ke aliʻi, e Iesū, e Iesū, i kuʻu hoʻōla. Kamahaʻo, kamahaʻo, kou aloha, kou aloha nui e. Nani e, nani e, e ke aliʻi, e Iesū, e Iesū, i kuʻu hoʻōla. Kamahaʻo, kamahaʻo, kou aloha, kou aloha nui e. Kou aloha nui e. ʻO kēia ka paukū e kahi o kēia hīmeni uh, nani e, nani e, e ke aliʻi. Uh, nani being beautiful, nani, nani, hoʻonani to make beautiful. Hoʻonani nō au i ke aliʻi. I'm going to make beautiful the king. A ʻo wai lā kēia mōʻī kiʻi aliʻi? ʻO Iesū nō. Iesū kuʻu hoʻōla. Kamahaʻo, mm, just fabulous, amazing, awesome. Ko Iesū aloha iā mākou, awesome nō hoʻi, i loko o ka puʻuwai, kamahaʻo nō. Kona aloha ma luna o mākou, kamahaʻo nō. No ka mea, nā akua o ka wā ma mua, ka hana ʻana o lākou, ka hoʻoponopono i nā moʻopuna. A uh, Na ka poʻe Kalikiano e aʻo mai nō iā mākou, ʻo ka hana ʻana o Iesū, ke Akua o nā poʻe Kalikiano, a ka mihi me ke aloha. Maopopo iā ʻoukou, ʻeā? So, you know, our kupuna tell us that our ancient akua, they they had kuleana and plenty kuleana. And one of the kuleana was to punish the moʻopuna. Inā hana kolohe, inā hana ʻino i nā moʻopuna, a na nā akua nō e punish nō iā lākou. Hoʻoponopono nō. Hili ʻia me ka lāʻau. But uh, in the Christian religion, yeah, Iesū he mea no ka mihi. Mihi mau nō iā Iesū a mihi me ke aloha. And that Jesus is a akua of forgiveness. And so, of course, you know, ʻo ia ke ana o mākou, no ka mea, ua akamai i ke hele nō mākou i ka hale pule Kakolika, a na lākou nō e aʻo mai iā mākou kēia manaʻo e pili ana nō kā mākou hoʻomana iā Iesū. So, so that's the paukū ʻekahi, first verse. Now we get to the second verse. E aloha, e aloha, nō au iā ʻoe, e Iesū, e Iesū, ke keiki hiwahiwa, e hiwahiwa ʻoe, no kākou e mililani, e mililani no ka mana kahikolu. E aloha, e aloha, nō au iā ʻoe, e Iesū, e Iesū, e ke keiki hiwahiwa. E hiwa, hiwa ʻoe no kākou e Mililani, e Mililani, no ka mana kahikolu. E Mililani, no ka mana kahikolu. E Mililani, no ka mana kahikolu. So, paukū ʻelua e pili ana nō i kuʻu aloha nui iā Iesū, ke Keiki Hiwahiwa a ka Makua Lani a me ka ʻUhane Hemolele. He aloha, he aloha nō au iā ʻoe e Iesū, e Iesū, ke Keiki Hiwahiwa. He hiwahiwa ʻoe no kākou e Mililani. He Mililani no ka mana kahikolu. So the mana kahikolu we learned was the Holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit. ʻO Iēhova ka Makua lani, ʻo Iesū ke Keiki Hiwahiwa, a me ke ao, the enlightenment o ka ʻUhane Hemolele. And so this is the mana'o, yeah, e pili nō i kēia hīmeni a naʻu nō i haku iho ai i nehinei, Kalamaia. I nehinei nō i ke kakahiaka, o nehinei nō ka Lāpule. I ka Lāpule, ma loko o koʻu heahea aku nō iā ke Akua i loko o ka pule, a ulukau mai ana iaʻu ka ea o kēia mele a me ka ʻōlelo. No laila, i ke kakahiaka nui, naʻu nō e haku i kēia mele. No ka pilina me ke Akua ka ulukau ʻana, ʻo ia nō ke ʻano o ka haku mele. ʻO ia nō ke ʻano o ka haku mele. A ka ʻUhane Hemolele, a loaʻa nō ka ʻike maopopo ʻana, loaʻa nō ke ea o ka mele, a loaʻa nō nā huaʻōlelo, ka haku ʻana o nā mele, a pōmaikaʻi ʻia nā mea a pau. ʻO ia wale nō, ʻo ia wale nō. Na ke Akua nō e hoʻopōmaikaʻi nō i nā mea a pau. Me ke aloha nui iā ʻoukou, aloha, ʻo ia.